Lõpetamas Riigikogu 13. koosseis ja meil on tõesti väga hea meel, et me oleme saanud siin enda kõrvale meie hea sõbra, võib öelda kolleegi Maire Aunaste, kes on kõik need 4 aastat vastu pidanud. Ta on igal aastal võtnud korra rohkemgi. Ma ütleksin, 4 aasta jooksul on ta võtnud 16 korda sõna. Ta on häädemeeste aukodanik, ta on, mida ta ei ole. Vaatame ühte tema sõnavõttu. Naudime koos neid hetki. Jah. Väliskomisjon tegi ettepaneku viia läbi eelnõu lõpphääletus ja eelnõu otsusena vastu võtta. Selle ma nüüd siis ka teile siin kandsin ja kui on küsimusi, siis vastan. Ja ettekandja, kui mõni delegatsioon on tundmatu ja nähtamatu, siis see on see delegatsioon. Kas ta ütleks mõne sõna, millega see organisatsioon tegeleb? Ja me oleme saanud aruande, ma isegi lugesin selle läbi, aga Jürgen, tõepoolest püsi palun Hennu käes, et ta jube hästi teab neid asju ja ta on väga kriitiline selle assamblee kokkukäimise suhtes, sest väga raske on ühist meelt selles assamblees saavutada, sest väga erinevad riigid kuuluvad siin. Aitäh. Jürgen Ligil on teine küsimus, aga ma pean vabandama, et protseduuriliselt ainult üks küsimus. Protseduurika lubab ühte küsimust, te saate pärast väljaspool saali küsida kohe rohkem küsimusi. Ma arvan jah ka, et Eesti poliitikasse jääb Maire Aunaste kujuline suur auk, mida ei täida mitte keegi meist. Ja üks sümpaatne joon tema juures on veel see, et erinevalt teistest poliitikutest Maire kunagi ei keeruta, ei vassi, ei vingerda, ta ütleb täpselt nii, nagu asi on. Väga selgelt, konkreetselt. Riigieelarve seaduse seletuskiri on peaaegu 300 lehekülge pikk. Kuivõrd teie Riigikogu liikmena seda teksti päriselt mõistate? Kuna mul on täna sünnipäev, siis ma võtan endale vabaduse öelda, et ma ei ole seda veel läbi hakanud lugema.